Il était une fois un homme nommé Ibrahim. Depuis son enfance, une graine de rêve avait été plantée dans son cœur, non pas celui de bâtir un empire, mais de cultiver un jardin secret, un havre de paix irrigué par l'amour. Tandis que ses amis suivaient des rivières d'or, lui cherchait le sol fertile d'une âme sœur où faire grandir ses racines. Mais Ibrahim était prisonnier d'un jardin impeccablement entretenu, mais vide. Il passait son temps à polir les pierres du chemin, mais n'osait y plus planter la moindre fleur. Son cœur était une terre trop parfaite, attendant une graine divine. Chaque fois qu'une fleur sauvage se présentait, il l'arrachait, pensant « pas encore ». La terre n'est pas assez riche. Les saisons de sa jeunesse s'effeuillèrent, une à une, comme les feuilles d'un arbre solitaire. Un jour, la sagesse lui apparut sous les traits d'un vieil homme. « Mon fils, dit-il, quelle est cette montagne stérile que tu t'obstinas à vouloir gravir seul ?» Ibrahim confesse « Je veux devenir un chêne majestueux avant de laisser une liane s'enrouler autour de moi. Un arbre ne devient grand qu'avec le vent qui teste ses branches. Si tu attends que le sol soit parfait pour semer, ton champ restera désert. Le mariage n'est pas un sommet à atteindre, c'est un jardin que l'on cultive à deux. » Ces mots furent une pluie bienfaisante sur la terre aride du cœur d'Ibrahim. Il comprit que le mariage n'était pas la fleur parfaite, mais la graine que l'on plante ensemble. Peu après, son chemin croisa celui d'Amina. Elle n'était pas une rose de serre, parfaite et sans épines. Elle était une fleur des champs, portant les marques de la pluie et la force du vent. Son cœur était une source d'eau vive. Cette fois, Ibrahim ne chercha pas la fleur parfaite, mais la terre fertile d'une âme sincère. Ensemble, ils plantèrent la première graine de leur vie commune. Les premières tempêtes secouèrent leurs jeunes pousses, mais au lieu de se déraciner, ils apprirent à entrelacer leurs racines, puisant leur force l'un dans l'autre pour rester debout. Avec le temps, leur amour devint un arbre puissant, dont l'ombre bienveillante abritait le rire de leurs enfants, semblable à des fleurs nouvelles. Un soir, sous les branches de leur bonheur, Ibrahim murmura « Je cherchais la fleur la plus parfaite du monde. Et j'ai trouvé un jardin entier où fleurir à ses côtés. » Morale, le bonheur n'est pas une fleur rare que l'on trouve. C'est le jardin que l'on fait grandir ensemble, avec ses mauvaises herbes et ses floraisons inattendues.